Te Reo Tuatahi, he kaupapa whakaako reo Māori hou ka kōkiritia ki te 26 kura tuatahi o te raki paewhenua ki Tāmaki Makaurau. I tēnei wā tonu e hui tahi ana nā kaikōkiri o te kaupapa me te Minita Whakawhanake Māori a Te Ururoa Flavell mō te huarahi whakamua. Engari he aha hoki tēnei kaupapa hou? I haere ake a Pere Wihongi ki te wherawhera ake. Runga, raro. Tamaiti akona te reo, tu ana ki te ao, tau ana. Kei reira te hiahia kia haka kaha tō rātou nei reo Māori, mēnā Māori mai, Pākehā mai, Iniana, Hainamana mai, ā, you know, kei a rātou tēnei taonga. Ko te reo tuatahi, he kaupapa kua tukua kētia ki ngā kura auraki 26 o te raki paewhenua, kei te takiwā o te 8,000 tauira. Kia akongia, ā, horekau mō te mokopuna Māori anake, engari mō ngā mokopuna katoa o Aotearoa, mēnā Haina mai, Iniana mai, Pākehā mai. Ko Maungapōhatu toku mounga, ko Tūhoe toku iwi, ko Māui toku ingoa. Nā ngā kaupapa pēnei i akona e tēnei tamaiti tōna arero tūpuna, he hua e kaha tautokohia ana e te kura o Windy Ridge. We certainly believe in the benefits of the program. Um, children who learn a second, third or fourth language are advantaged in all um, parts of their learning. We've seen that in the research, we've seen it internationally. So we're seeing this as an opportunity to provide our students with an advantage in their learning. Heoi, ehara i te mea ko ngā tauira anahe e ako ana, he mea ako e te kura whānui. It's really good professional learning for the staff and the parents as well because the, the teachers stay in the classrooms and participate in the learning. So it's about us upskilling ourselves and then our, our tamariki are going home and introducing their new languages and their new words and phrases to their parents. So we're all learning in this process. Ā, mēnā ka, ka pai, ka puta te, te mana i roto i tēnei o ngā kaupapa, ka puta mārika ki, ki Aotearoa whānui. Ka hui tahi rātou me te Minita Whakawhanake Māori a Te Ururoa Flavell ā te ahiahi nei, he rautaki i te karaehe tuatahi i te uru o Tāmaki, me te manako nui ka puta ki te motu. Pere Wihongi, Te Karere.